Syalom ras mejuah-juah, bage pe selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si ikelengi kami, i bas wari Minggu enda, radu ras ka kita kembali ersikap lako banci si renungken Kata Dibata, gelah banci arah perenungen enda semakin dipersiapkan, semakin fokus kita memahami, menambah seh makana persikapenta enda semakin bereken sada spirit yang baik, yang baru juga, yang akan kita tanamkan dalam perilaku yang benar, si kin enda nambahi gegeh ras semangatta nggeluh terulin i adep-adepen Tuhan. Kekelengen kami kerina, sope ipeseh kami renungen Kata Dibata enda, si pindo gegeh man Tuhan. Gelah erlayas Kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta, i bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami enda, ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan. Pengarak-ngarakNdu man kami kerina anak-anakNdu, dat kami kal gegeh kami, dat kami nanamna uga ulina Kam man kami. Pesikap kami kerina anak-anakNdu, gelah ersada ukur, ersada arih kami kerina, ngejapken ras pe uga kami nggeluh i bas kebenarenNdu e, arah penampat Kesah Si Badia si nemani kami kerina. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas Minggu 11 Mei 2025. Invocatio, enggo kenca dem pitu kali ikelewetina, ope denga iembus imam-imam terompet, iperentahken Yosua tentarana ersurak jenari nina, "Enggo ibereken Tuhan man bandu kuta e." Yosua 6 ayat 16. Bage pe si menjadi ogenta, arah kitab Pilipi pasal 4 ayat 6 seh ku bas ayat 7. Janah si menjadi khotbah i bas wari Minggu enda, Masmur 20 ayat 1 seh ku bas ayat 9, ogeken kami kata enda si menjadi palas perenungenta, bagenda katana. Masmur Daud. Dibatalah mperdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibata nu Jakuplah si ngkawali kam. IsampatiNa kam i bas rumahNa si badia nari, iberekenNalah penampat i Deleng Sion nari. IalokenNalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapNa persembahen tutungenndu. IsehkenNalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si irencanakenndu. Gelah ersurak kam perbahan riahna, dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu, alu rende muji Dibata. Iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia. Alu kuasa Tuhan iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Lit kalak si ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalemken man kudana. Tapi kita la bage, kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Kalak si ernalem man gereta perang ras kudana, la banci la terantuk dingen guling. Tapi kita si ernalem man Tuhan kekelah dingen tedis paguh. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita memasuki perenungen Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta kekelengen kami kerina, e me kap, ersurak perbahan riahna. Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas wari Minggu enda, tentuna, sada hal si ningetken kita ku bas Minggu Jubilate si ertina ersuraklah. I bas Minggu enda tentu isingetken man banta uga enda kita bersorak-sorai ntah pe bersukacita. Tema utama i bas Minggu Jubilate e me kap sukacita dan pujian. I bas tradisi gereja, Minggu enda menggambarken sada keriahen ukur si mendalam, si mbages i bas kemenangen Kristus i bas kuasa kematen nari. i bas pemulihan hubungen antara Dibata ras umatNa si terwujud arah kekeken ntah pe kebangkiten Kristus Yesus. I bas wari Minggu enda gereja diajak untuk merayakan kebangkitan Kristus dengan penuh sukacita, sebagaimana tertulis i bas Mazmur pasal 66 ayat 1 seh 2. Si kin enda rusur ipake dingen ibacaken i bas Minggu, "Bersorak-sorailah bagi Allah, hai seluruh bumi, bermazmurlah bagi nama-Nya, muliakanlah Dia." Minggu enda ngingetken kita kerna pengarapen si ibereken arah kekeken Kristus ras pe mbabai kita kerina ermeriah ukur i bas anugerah keselamaten si ibereken Dibata man banta. E maka masuk kita ku bas perikopta, Mazmur 20 ayat 1 seh 9. Poin pertama, e me kap i bas ayat 1 seh 5, enda menyangkut kerna pertoton untuk kemenangen raja. Ayat pertama merupaken sada pemindon man Dibata, gelah ibereken Dibata penampat i bas masa-masa sulit i bas peperangen. Mazmur enda ipake i bas ibadah-ibadah sope denga raja ras tentera Israel menuju peperangen. Kerina umat ertoto mindo kemenangen bagi raja si enggo iurapi Dibata. Artina, ibabai kita tole ngertiken uga Dibata megiken ras merespon pertoton ntah pe permohonen umatNa, terkhusus i bas masa-masa si sulit e. Ras i jenda icidahken uga Dibata, e me kap Dibata si setia, si tetap nemani kerina anak-anakNa i bas situasi si uga pana pe. Bage pe tole kekelengen kami, uga enda dukungen kekuaten penopang si ibereken Dibata nandangi anak-anakNa, nandangi kerina umat pilihenNa. Bereken semangat, bereken kekuaten ras lit stabilitas kegeluhen nandangi umatNa si sangana menghadapi kesuliten ras tantangen si mbelin, sue ras perikopta i bas konteks peperangen si ibacaken i bas Mazmur enda. Jadi, i jenda ibabai bahwa lit pengarapen kerna uga Dibata mereken dukungen, mereken kekuaten nandangi pemimpin umatNa, memastikan mereka tetap tegak dan tidak terjatuh dalam kesulitan-kesulitan. Bage ka pe, uga enda bentuk-bentuk pengorbanan kepada Tuhan dalam bentuk peribadahenna pe, i bas bentuk pengarapen ras pertotonna, mengarahkan harapan yang besar kepada Tuhan. Jadi, mulai ayat 1 seh ku bas ayat 5, Mazmur enda menunjukkan keyakinan bahwa Tuhan mendukung raja yang diurapi-Nya. Ras pe bahwa umat Israel harus tetap tergantung pada kekuatan dan bantuan Tuhan. Labo man gegeh manusia, tapi man gegeh Dibata. Enda menekanken bahwa kemenangan bukan tergantung kepada kekuatan manusia, tetapi kemenangan tergantung kepada Tuhan yang memiliki kedaulatan i bas umatNa si ibabaina i bas gegeh ras pengarapen ras kemenangen. Israel erperang ngelawan musuh-musuhna kerinana. Kita pe i bas paksa si genduari enda lit nge peperangen-peperangen rohani yang kita miliki dengan modal kepercayaan kepada Tuhan. Kita bergumul melawan kekuatan-kekuatan jahat, sekalipun tidak tampak tetapi sangat nyata. Kita merinduken sada kemenangen arah pembebasen si ibereken Tuhan man banta i bas kerina kuasa-kuasa doni si katawari paksa pe ngerimrim kegeluhenta. Peperangen i bas kegeluhenta enda kerina mbabai kita tetap setia erkiniteken man Tuhan, ras tetap mindo penampat i bas perlindungen Dibata man banta kerina. Bage ka pe i bas ayat 6 seh ku bas ayat 8, uga enda kiniteken nandangi penampat Dibata. Kerina kai si ipindoken si iarapken bangsa enda, baik arah kerina kehadiren pemimpinna, salah sada ibabai pemasmur enda man kerina bangsana e me kap, jangan pernah berpaling dari pertolongan Tuhan. Gegeh Dibata jadi kekuatan bangsa enda untuk tetap setia, menerima anugerah Tuhan dalam keyakinan besar, gelah bangsa enda ndatken pertolongen arah gegeh Dibata si luar biasa si ialokenna i bas kegeluhenna kerina. Ras pe sebagai penutup i bas ayat 9 i bas Masmur enda ndai, Masmur mereken sada pertoton gelah Dibata mereken keselamaten man pemimpin-pemimpin bangsa Israel, ras pertoton si ipenangkih pemasmur alu tulus kepada Tuhan, gelah Dibata megiken seruan bangsana ras mereken penampat kai si iperluken bangsana i bas peperangen enda. Jadi arah Masmur pasal 20 ayat 1 seh ku bas ayat 9 enda, mbabai kita kerina termasuk kai si ipeseh arah Kata Dibata enda, gelah kita pe selaku kalak si tetap ernalem kempak Dibata, sigejaplah kegeluhenta iperdiatekenNa, ikawaliNa segedang kegeluhenta. Kemenangan akan kita terima dalam kesetiaan iman dan pengharapan yang besar kepada kedaulatan Allah dan kuasa Tuhan yang besar akan turun dalam pertolongan yang Dia yakinkan untuk menolong kegeluhenta. Bage ka pe kekelengen kami, adi sioge i bas ogenta Pilipi pasal 4 ayat 6 seh ku bas ayat 7, e me kapen sada nasihat penting i bas Rasul Paulus nari, kerna uga kita mengatasi kekhawatiren, gelahna kita ngaloken damai sejahtera. Ras pe itegasken arah kiniteken ras pertoton, enda adalah kunci untuk mengalahkan kecemasan dan kekhawatiren, ras pe kita banci mengalami kehidupan damai sejahtera. Invokasiota, Yosua pasal 6 ayat 16. Saat Yosua memerintahkan bangsa Israel gelah banci bersorak-sore, i ja kenca imam-imam meniup sangkakala erkite-kiteken Tuhan Dibata menyerahkan kota Yeriho kepada mereka. Perintah enda gelah ermeriah ukur bersorak-sore merupakan pengakuan bahwa Dibata akan memberikan Israel kerna kai si pernah ijanjikenNa, e me kap penaklukan kota e. Tembok kota Jeriho runtuh karena tindakan Allah yang langsung, labo erkite-kiteken gegeh manusia. Kota Yeriho dapat direbut karena ketaatan Israel kepada perintah Dibata ras imam mereka akan kuasa-Nya yang ajaib dan luar biasa. Arah teluna Kata Dibata i bas wari Minggu enda, kai si menjadi perenungen man banta? Si pertama lebe, mengandalkan Tuhan dalam segala keadaan. Enda sangat penting kal. Uga kita mpelebe si utama dan yang pertama kerna Dibata i bas kegeluhenta, enda me sebagai sumber gegehta. Ula erkite-kiteken kita tergoda mengandalkan kekuatan atau pe sumber daya manusia, misalna arah sen, koneksi, keterampilen ras kinilitenta i bas menghadapi masalah. Namun, Kitab Masmur enda mbabai kita, mengingatkan kita, andalken Dibata. Karena hanya i bas Dibata nge maka dat kita kemenangan sejati. Si peduaken, ertoto alu dem kiniteken, ras pe bersyukur di dalam doa si ibarengi arah kiniteken, ncidahken bahwa kita kalak si tek nandangi kai si ilakoken Dibata man banta. I bas pertoton ras mengucap syukur kepada Tuhan, nuduhken sikap hati yang penuh iman, ras pe ngaloken rencana Dibata i bas kegeluhenta. Si peteluken kekelengen kami, ula mbiar i bas ngalaken perbeben. Amin pe kegeluhenta enda penuh tantangan dan kesulitan, Ula mbiar, ula menyerah. Dibata mereken gegeh guna tetap kita megegeh, berdiri teguh meski mungkin mengalami kegagalan ras kesulitan. Kita enda ibereken Dibata tugas tanggung jawab menuju kegeluhen sebagai kalak si erkiniteken. Kerina si ipindo Dibata guna silakoken, erkiteken Dibata sendiri si menopang i bas kita ndalani kegeluhen enda. Si peempatken, harus mampu kita ngataken bujur ras pe menghargai penyertaan Dibata. Amin pe kegeluhenta enda tantangen lit nge lalap. Lalap nge enda melala si man tangkelen si la bagi ukur. Tetapi Tuhan meyakinkan kita, memanggil hidup kita pribadi lepas pribadi. Gelah iajari Dibata kita bersyukur. Gelah iajari Dibata kita ngejapken pemere Dibata i bas kegeluhenta. Sebab kam ras aku, kekelengen kami, memiliki sada kiniteken akan selalu penyertaan dan pemberian Tuhan si la pernah terlambat i bas kerina kai si perluken kita. Perjuangan hidup bersama Tuhan akan menguatkan kita tetap setia bersama Dia. Kai si ibereken Dibata man banta kerina erbanca tetap ukurta, mampu bersorak-sorai, mampu bersyukur, hidup dalam penuh sukacita dan damai sejahtera menjadi hak milik kita dan kepunyaan kita dalam anugerah Tuhan si ialoken kita. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga si mada kegeluhen kami, ikataken kami bujur, Bapa. Keleng atendu si mbelin menjadi kekuatan kami kerina. Perhatian Tuhan yang begitu besar menjadi satu pengingat man kami. Dalam kesukaran, dalam perjuangan kehidupan, Tuhan selalu ada bagi kami. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan, sampat kami tetap setia di dalam Tuhan. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.